stiil on kindlasti mõjutatud eriti Ida-Londonist. Ja ma arvan, et ta on seda tüüpi valjum ka, et ma nagu vahest teen päris kõva valjuga disaine ja täiesti visualiseerin, täiesti tean, et on inimesi, kes need kannaksid, aga nad on enam jaolt Ida-Londonis, ütleme. Ja kui siis keegi väljas poolt neid vaatab, siis ta vaatab, et see on natukene tead, üle võlli võib-olla. Siin Ida-Londonis on eriti näha seda, kuidas inimesed väljendavad ennast ja on arendanud välja täiesti uue vormi tänavakunsti, millest on saanud väligalerii. Ja see on just niisugune asi, mis on väga-väga suur inspiratsiooni allikas, kui sa just otsid seda, millest inimesed praegu räägivad või mida nad mõtlevad, mida nad tunnevad. Ja see kõik kuidagi mängib rolli siis, kui sa lood moodi. Kui ma tulin Londonisse, ma korraga vaatasin inimesi ja vaatasin, kuidas kõik käivad täiesti erinevat muud riides, teavad just kõik, mida nad tahavad ja ma tundsin, et ma saan täiesti välja hingata ja absoluutselt fokuseerida sellele, mida ma tahan teha. Kui sa tahad kuskil kohas maailmas tunda, mis nagu globaalselt parajasti juhtub, siis London selleks üks vähese kohti maailmas ja ma olen nagu svam selles mõttes võtnud kõigilt midagi enda sisse. Aga noh, samas siis fokuseerida sellele, mis on sul unikaalne, eks ole, ja ma olen kõvasti elanud tagasi selle enda Eesti juurde juurde, sellepärast, et endale anda juurde unikaalset värvi. See uus meeste kollektsioon on täielik murdmine reeglitega. Inimesed on internetis täiesti vihaseks läinud selle peale ja saata mulle sellised kommentaare selle kohta, et see on kõik nii feminiine ja nii ja naa ja niimoodi ei käi. Ja see näitab seda, et mul tõesti õnnestus täpselt seda saavutada, mida ma tahtsin. Minu ülesanne kui moe disainer on uurida ja eksperimenteerida ja inimesi panna küsitlema ja arutama asja. Ma kirjutan praegu oma signatuuri kui disainer. Ma ütlen praegu moe maailmale, et ma ei ole nõus sellega, mida enamus momentil arvab. Ma arvan seda, et me suundume teises suunas ja me areneme kogugi mujale. Kunstnik ülesanne on tõsta üles ühiskonnale peegel, et ühiskond vaataks ja mõtleks korra, mis ühiskonnas toimub. Ja moe disainerel on ka võib-olla, eriti kui ta tahab kõrgmoega tegeleda ülesanne, et provotseerida vahest. Ja kui siis juhtub juhuslikult niimoodi, et inimesed ei ole sellega nõus enne kui võib-olla 10 aastat hiljem, siis juhtus see, aga vähemalt siin mäletatakse ja öeldakse, et vaata, 10 aastat tagasi see inimene tegi seda. Ta nägi midagi, mida teised ei pannud tähele.